Tous contre la dictature. Tous contre la tyrannie. Tous contre l'oppression et l'injustice. Les Comores aux Comoriens et non au clan de la CRC et du mouvance ratée. Les Comores pour les Comoriens. Liberté, liberté, liberté. Nous voulons un pays libre, un pays démocratique. Nous voulons des élections libres et démocratiques. À bas la CENI, à bas la dictature. À bas la CENI. À bas la dictature. À bas la corruption. À bas la mouvance présidentielle. À bas la mouvance présidentielle. Non, non à la submersion de l'État. On veut des Comores unis. On veut un Wala ndeni mwana wori sarinji harumwa ze manifu zahatru, halafu ngarinda wandru wadje, wandru wasa wadje, hadi sarinji watatu, swafi. Saba sarinji harumwa. Kamali. Ah, c'est bien. Ouais, ouais. Mpaka wadzima waroha, mpaka wadzima waono kaya, pvanu ngarikozao ne ntsi yahatru esihundao. Ngariparao hasweti pia. Ye mrikao ngodo na uruma ye ntsi yahatru makati rizambao yanu. Waye tsi mrikao harenge udhwamana wahe ntsi yahatru. Sha waye mrikao hadje hantsi, hauhukumu owanantsi, haurowa hitsa owanantsi wa Komoro. Azali nalawe! Azali nalawe! Azali nalawe! C'est prévu aujourd'hui qu'on va se réunir à la place pour manifester contre la dictature aux Comores. C'est pour ça que vous voyez qu'il y a plein de Comoriens qui viennent d'arriver, mais ne décroche pas parce que il y a beaucoup de gens qui sont en route pour venir dans la manifestation. Et nous, on est là pour attendre les gens, qu'on va commencer la manifestation contre la dictature des Comores. Hauna umavu maarifa, umavu dhwamana, ikao ndo harimwa ntsi ya Komoro. Ye makati ya sisi wana wa Komoro, owananyasi wahifadhwao, owanikiwa ze mali wandjia harimwa ntsi ya Ulaya. Tire un petit peu comme ça. Voilà. C'est bien comme ça. Tous solidaires pour dire non, non à la dictature, non aux putschistes, non à la prise d'otage de notre pays. Ngasi pvanu, ngasi pvanu. Ben. Passeport des Comores. Premier passeport. Ah oui. Elle est timbre. Marianne. Marianne. Ouais, ouais, je vois. Je vois. Matsawi. Wana hukuma. Wale unaona irada ya umira. Waende ngapvi yentsi, raha na hoka warenge mali hamana izo, wadje, wame wadje wakoropi wanadamu walo huru, na sisi rilo huru ngaridjuwao izo randzao. Ngaridjuwao, yo nde mana ikao riwaswili harumwa daraja inu, riwaswili mahala pvanu. Na si oshahidi ngariuhantsi zao Mnyezi Mungu, ngarendao haini pvohenda. Azali nalawe! Azali nalawe! Azali nalawe! Nge ngariparao. Hanyu ntsi pia haini mahala ikao ndo mlio. Djela mnekao ngamzidjuwao. C'était tout prévu qu'aujourd'hui on va se réunir ici, à la place Bellecour, pour la manifestation contre la dictature aux Comores. On est contre, on est contre, on est contre de la dictature aux Comores. On est contre du président Azali qui est maintenant a pris les îles Comores, les îles de la Lune, pour faire comme une place qui va chasser les gens. Nous, c'est la Turquie qui est aux Comores maintenant. On n'est pas là pour ça. Azali nalawe, Azali nalawe. Nalawe! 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 Djela mnekao ngaridjo hodo hela no hunikani hambapvi hambapvi. Ikao ndo mmonao. Ro wanashe watru, ro wandru washe, wontsi pia usiku wa leo. Ili ze sura waziuzo ntsi pia. Haini mndru yadje yaonese utukivu wahahe, wahe ntsi yahahe, enamna iliyo. Enge ngarilo. Voilà, ngamishao, haini mndru ngutsoonesa utukivu wahahe, usiku wa leo. Owanadamu wontsi pia, esafara lo inu. Wandru wayifu ze roho, wandru wayifu ze nafsi zahao. Haini mwanadamu, nafsi yetofuna mula hayi. Ili wonese utukivu ikao ndo tundao, harimwa entsi ya Komori. Iyo nde mana ikao si wana wa Komori. Si sontsi pia si wana wa Komori. Ngaridjihundrao harimwa entsi ya Ulaya, ngaridjihuntsanyao. Ne sommes pas du bétail, ne sommes pas à vendre. Si vous voulez échanger quelqu'un contre Mayotte, c'est pas nous. La diaspora comorienne n'est pas à vendre. Azali! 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 Kiki! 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 Zambia siziliyo, owanadamu wao, enge mwono wanadamu ze nyiso zahawo hali ziliyo, wayivu ze nyiso zahawo, matsozi ngendo na uroha, ikao ya matsozi ya roha harumwa wanadamu, ikao ya djopiha ntsuzi za hafa. Haini mndru djuwa ntsuzi za hafa, bahe matsozi ya roha ya djozipiha. Iyo nde namna ikao wanadamu waende, walemewa, ngwataabihao, haina namna ya dictature iliyo harimwa entsi ya Komori. Enge ngarishemezi zao, ukaya. Ye, ngazomene ikao ngapvo na uno udjihundra harimwa entsi ya Komori makati za moyano. Haukaya, kamtsusiuha, kamtsufanya za lazimu wandru zendehese entsi. Sha mkantsi harimwa réseaux sociaux, hauona izo ikao ndo ripvehao haina usiku harimwa entsi ya Ulaya. Yapvo ngammonao, ntsanu ha ntsanu izo ikao ndo ripvehao. Yenge izo ndo mshahidi zizaonu. Mwanadamu kali mwanadamu. Sha ngaridjo uonana matso ha matso. No usiku ridjo uonana matso ha matso. Haina mndru ngudjo lawa tsozi la damu. Ili ye mwananya yaono ukaya pvanu hakoza, nezi djiriyo, pvanu ngarikozao, nezi yeshiyo harimwa entsi ya Komori. Djana mneka ngarimonesao. Les Comoriens sont en route pour venir manifester aujourd'hui contre la dictature aux Comores. nionese zile kaono zidjihundrao. Yapvo eka ngapvo madhwamana ka wahona haya, ilazimu waone haya ndingohi. Haukaya pvanu ya eshadja, eshatsongeza uso kuzi hona haya. Iyo nde mana uso yatsuhe ya mapuzi. Shana mbere, tsimane nami, ukaenda wano, nekudjana, ungekudja djusa ndume insahau, ye shana mbere, tsimane nami, nena shana mbere, tsimane nami, ukaenda wano, nekudjana. Wemekudja djusa ndume insahau. Lela. En attendant, regardez, on va. Ah, elle est gentille, Ngamshiyawo, ngamwonao hena mneka hone ze ndrongoo ziliyo. Owanadamu kwatsu rantsi hudhuria, owanadamu kwatsu rantsi hudja. Omuhimu wa pvanu wanadamu pvanu ntsi piya usiku wa leo. Pvanu huye ngo mndru, hau ardhi, hau daho, hau mali. Ngariyengao twabiya mbi, ngariyengao kaya yentsi yahatru, na ikaya hau amani, haukaya randzi mdji wahatru, rihundru ntsi yahatru, ya amani, rihundru kaya ntsi yahatru, kedja paro ndjia harimwa mushkila, kedja paro ndjia harimwa terrorisme, kedja paro ndjia harimwa udictateur. Usiku wa leo entsi yahatru, ngedjihundrao harimwa liste rouge. Ngedjihundrao harimwa liste rouge, hasibabu ne madhwamana ikao warenge ze dhwamana zahe ntsi yahatru. Haukaya wadje hantsi ukaya, ngwaro wao hitswa owanantsi, ngwaro wao hitswa ye hifadhwi ya ndani. Yapvo, esi wandru rilo djana, yere rudi ridja riulo wa wandru 50. Yapvo ngaridjo kamyeshi wandru ingi. Aibu! Aibu! Azali! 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 Ngamwonao yena mneka ndo wandru wenda ono hudhuria. Omuhimu waho wandru wadjitekelezao. Unu hudja waonese utukivu. Haini mndru ngudjo yaonese utukivu. Ikao ndo udjihundrao harimwa entsi ya Komori. Hauka entsi ya Komori, ila tsi manyahuli, ila nde ntsi yahatru sontsi. Marahaba na hadja za ukaya. Oh, uliona baba wa peu, uliona mjuu, Azali, arenge watrangazadji pia hawafungu. Watrangazadji wowontsi, hawarenge, hawafungu wadjau, hawamehemo hao. Azali hafungu wa siasa. Azali hafungu wa mizatu. Hao hao, ngozi doro. Nusu hawarohisa wala wa nyumba za kila mekuni. Azali katsutsaha yaone mndru wontsi dju. Itsodaye. Azali hamba yawanuze hanywa. Kapvatsi ruhusa ya ufunga, ya ufanya midjiliyo. Zedoko pia zibarihana. Apvo nga diaspora. Wanda ikayao ngwanda iliyao. Wananya wadjunga wontsi dju. Haizo, Azali haelewa ukaya, hasingamanyiha, habe ha ujumbe pvanu, wadje wadjilime, wahundru kama watiti, wadjihundru kaya, kwadjashinda hata, apvo ngena ngwaonese waredjei. Aibu! Aibu! Azali! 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 Alawe! Nalawe! Nalawe! Alawe! Nalawe! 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 Alawe! Nalawe! Oh, ngasi Bellecour, ngasi Bellecour, ngasi Bellecour, nyi wandru mridungao, ngasi Bellecour. Ngamwona, owandru On est réunis là contre la dictature aux Comores. On est là contre la dictature aux Comores. On se réunit pour manifester contre la dictature aux Comores. On n'aime pas la dictature aux Comores. Parce que les Comores, c'est un pays fragile, c'est un pays tranquille, c'est un pays normal, c'est un pays qui aime tout le peuple. C'est pas un pays comme les autres pays. Mais le président qui vient, le pays comorien, il veut mettre notre pays en danger. Il veut mettre notre pays dans le problème. C'est pour ça qu'il fait la dictature aux Comores. Mais nous, on n'aime pas la dictature aux Comores. On n'est pas d'accord. Wakomori walemewa. Wakomori, on a marre, on a marre de la dictature aux Comores. On a marre de la dictature aux Comores. Nous voulons que notre pays soit un pays comme les autres pays qui sont à la normalité. Mais c'est pas un pays de dictateurs. Mais nous, c'est pour ça qu'on est là, pour manifester contre la dictature aux Comores. On n'est pas d'accord que notre pays soit rentré dans le danger. On est là contre les assassinats de Comores. Parce que on sait que maintenant, ceux qui sont gouvernés aux Comores, ce sont les dictateurs, ce sont les assassins qui viennent de torturer le peuple comorien, qui viennent d'assassiner les gens comoriens. Et nous, on n'est pas là. Yentsi ya Komori ngiyo en danger, emakati rizambao yanu. Uhusu ye madhwamana ikao wahimi, warenge, wama ngwarundao, na yawo ngwahibao. Owapvo madhwamana waruma entsi ya Komori. Madhwamana waruma entsi ya Komori. Haina namna ikao ngazidjihundra harumwa entsi ya Komori. Mswada! Nalawe! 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 Les Français qui se présentent ici, dans notre manif, ils connaissent bien qui est Azali. Ils disent qu'Azali, c'est un dictateur de haut niveau, un dictateur qui tue et qui tire nos familles. Azali doit dégager, dit madame. Qui Azali, c'est qui ? Azali, dictateur, dictateur, Azali. Voilà, voilà. Voilà, le fameux, le tristement connu, le tristement connu Azali, il est connu de tous. Il y a madame qui est venue nous dire qui est Azali. Azali était Ridjei ha usalama, yetsi ya haki, tsi yeshi harumwa mashaka. Izo ndizo ritsahao, izo ndizo riparao. Owo wikao wadjirithisha entsi ya Komori, emaana wadjirithisha, kwadjarithishiwa, sha wadjirithisha. Enge ngariparao, na waone owanantsi walo pvanu, na waone wanantsi wa Komori walo pvanu, kaya wakozao, wakozao, neze twabiya mbi ikao ngazendao na udjiri harumwa entsi ya Komori. Na yapvo ze twabiya mbi zidjiriyo, na zidjirisiwao ne madhwamana wamba wadjehantsi, emaana kwadjehantsiwa. Kwadjehantsiwa, sha wadjehantsi. Babu Sasi. Djana mneka onga ritsingo hena na mwonesani. Ukaya owazee, wesa ngwatsingo hena. Wazee sawa numsa mwaona. Imeban. Ngari mwonesao ukaya owanantsi wena na udjihutsanya pvanu. Kwadjema pvanu bure. Lelao na uwaramu. Wonesa utukivu. Ikao ngwadjihundra harumwa entsi ya Komori. Ngasi contre la dictature iliyo harumwa entsi ya Komori. Pvanu karidjema pvanu. Ori uwe mndru. Hauri daye mndru. Hauri maneno mndru. Sha rihimi pvanu. Riwonesa utukivu. Ukaya entsi ya Komori ina ntsi ya hatru sontsi pia. Ngariwonesa ukaya entsi ya Komori. Karitsuhandza dictature harimwa entsi ya Komori. Entsi ya Komori neke harimwa amani. Owanantsi wa Komori na wazungulie ha amani, ha usalama. Mwanantsi Mkomori yatsiulawa. Mwanantsi Mkomori na yeshi djina, mbo djina, uliyo harimwa bara ya Afrika. Sha leo mwanantsi Mkomori katsulala yasiuha. Haufanana ya ukaya, asitsabuliyo. Na izo ndezidjihundrao harimwa entsi ya Komori. Yenge ngamsadikiyo. Rimwambiyeni ukaya. Qu'est-ce que vous avez à dire à monsieur Azali Assoumani, qui est un contemporain ? Ah, d'accord. C'est mon frère, moi c'est votre frère, et voilà, je suis bien contente. Il y a 4 mois, 4 semaines en arrière, on a traité de racisme. Ça peut pas m'arriver, parce que j'ai vécu longtemps en Afrique. Et j'ai jamais été appris. On est 300 personnes de nationalités différentes. Et moi, j'ai même vu ça dans une église. On voit pas des noirs, des blancs, on voit des humains, c'est tout. Voilà, merci. Quel est le grand conseil que vous allez donner à monsieur Azali, qui est le président de Il ne faut pas faire de différence. Il n'y a pas, voilà, les humains, les riches doivent aider les pauvres. Voilà, c'est comme ça, hein. C'est pas les pauvres qui doivent, les riches doivent pas spéculer sur les pauvres. Voilà. Si udjifumba no midjini hatru wazalwa. Azali kadjaparo subuti yavumbuwe ho mdjini hawo. Kadjaparo subuti yambe halaya, mbuda djiyi. Waha mbuda djiyi. Ni mwatsuka udjuwo hawo, hawo mbuda djiyi. Sha wala tsi mumtsudje. Aibu. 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 Yone mana kawo, hadja mwadjo ya urume, haukaya. Haini mwanadamu. Haini mwanadamu. Yawa hautwana. Ahitso kamtwana. Djihundra harumwa place. Sud-Kivu, kaondo djihundra harumwa ntsi ya Komori. Nous sommes en 2019. Effectivement. C'est fini, la dictature. Bah oui, effectivement, madame, bah oui. Bonjour tout le monde. Vous avez remarqué, je suis pas blanche. Je suis un humain comme vous tous. Voilà. Et je travaille dans un groupe allemand qui a toujours défendu les gens comme moi. Nous sommes un modèle parce que toi, tu as le droit d'avoir un boulot, toi, tu as le droit d'avoir un boulot, et cetera. Et voilà, je suis contente de faire partie du groupe Milfinger. Et voilà. Et merci à vous tous. Vous êtes des frères et sœurs. Merci à vous tous. Merci beaucoup. Merci infiniment. On vous remercie. On vous remercie. Archipel, connu comme archipel Koté, ce petit archipel qui est connu comme paradis, ce petit archipel, l'archipel de l'océan Indien, c'est un archipel qui est mis un régime dictatorial. Le peuple est dépourvu de liberté. Peuple français, État français, on vous prend un témoin de tout ce qui se passe aux Comores. Donc voilà, ne restez pas sans savoir, ne restez pas sans savoir, ne restez pas sans savoir que le colonel Azali, qui est le président de son clan, aujourd'hui, a un grand retard qu'il veut rattraper. C'est le retard de Marcos, de Mussolini, de Duvalier et des autres. Donc nous sommes venus ici, à la place emblématique, derrière Bellecour, pour que vous sachiez que le peuple comorien a dit non. Non et non, il n'y a pas que nous. Mais les Comoriens se trouvent un peu partout dans le monde. Ils se manifestent aujourd'hui comme des défiants, comme les prochains lions contre la dictature. Donc, nous sommes ici pour dire non à Azali et son régime. Dégagez, dégagez, dégagez. Donc, on ne veut pas de ce régime. Comoriens, Comoriens qui sont aujourd'hui, on est au Croisemat, espérons très bien. Voilà, nous sommes nombreux. Et comme on l'a promis, nous allons faire une marche, comme on l'a promis, à partir d'ici. Nous allons prendre la rue du Uwo tsi mndru wa utsanganya. Azali katsi kiasi ya utsanganya leo. Azali, opvahanu yaliyo, nge pvahanu wa ufarikisha Wakomori. Baadhwi ha baadhwi. Tsi haki. Tsi haki. Bahi yahimiliwa ne masoroda wahe, Kuzukiki, ikao, Apvasa henu vubu Azali ngudjo kana na kikimo tu. Ala kulli hali. Ala kulli hali. 2500, ndeze amali zahatru shiwano he diaspora, ribaliyawo, wenda ha Komori. Leo rambiyo ukaya hari turuku. Azali hari turuku. Azali hari turuku. Urambiyo ukaya Muriniko Macron. Eba wongo uka raisi. Sidaye, sidaye. Raisi. Wosi raisi. Yankili ya Azali lawa. Le fahamu lilawa. SDF. Banga bongo jare tumia. Lebo haula hatru. Ili ya tutu uliva. Ili ya tutu unu mshahara wa heya liva. Eba yabo, uwa raisi wa lazima ya chewa he daula. Wosi raisi, wosi dhwamana. Azali. Nalawe. Azali. Alawe. Azali. Emwa wongo. Sincèrement, Azali n'a pas de plan. La question de Mayotte ne le préoccupe même pas. Sinon, il n'aurait pas monnayé son peuple. La diaspora n'est pas à monnayer. C'est un dispositif de valeur qui désenclave et qui développe le pays. Azali qui est monnayé, qui a tenté de rabaisser les diasporas des Comores. Donc, à vous de répondre de telles réactions diaboliques. Azali n'est pas digne. C'est pas un président digne. Sinon, il n'aurait pas dit cela de monnayer son peuple qui est à l'étranger. Donc, Azali. rafunga hunu Lyon, harumwa mdji mtukufu wahatru, risa ritsanganya pvanu. Yapvo ze ndrongoo zidjokola pvanu harumwa 16 heures, ngaridjo marche, ha uzungulia harumwa mdji unu, rescorte wa ne jeshi rangu usoni undoni ngoni, ha ubalia marche pacifique, ya hwenda na uwa dénoncer dictature ikao ndo ilo Komori. Harumwa saa ya 10, yaani 16 heures, ye foule inu ngedjo udéplacer pvanu, ha ufanya marche, ha ukaya ridemande rizungulie mbapvi harumwa mdji, yapvo ngaridjo uroha pvanu saa ya 10 na mketa ya ridje mrisuive, ngaridjo ufanya marche ikao ngaridjo uzungulia harumwa mdji wa Lyon, ili rionese dictature heli iliyo, ho ntsi dju ya Komori no wandru wafungwa. Ewe nge ngarilindao haku, wandru wasandiso tsanganya, harumwa saa ya 10 ngaridjo udéplacer pvanu, yele jeshi ngalidjo urescorte rangu usoni hata ulingoni, ili urihifadhwi ne marche pacifique ikao ndo ridjoka ufanya, ha uonese tafauti ya Komori na Farantsa, harumwa ndrongoo hama ndazi. Ye manotable wasa wahudhuria, owadzadze hatru, ya shababi bahatru wana watiti ngamwaonao, sa wanu pia wadja ili wadje waonese namna ikao le système dictatorial yarenga nvuu ho ntsi dju, nane ze voti za rwadjana za ndrabo, za unika Madame Faloata ukaya riaunu, karitsina gouverneur Komori, hauka karitsina président, bahi ridjeleke na gouverneur. Yo nde mana ikao ngamdjo uona tsi hale pvanu, ye dunia inu ngedjo henda na uroha opvanu ulo pvanu, ikao ende place ya tarehi, mwonao hata ngapvo wazungu, na wandru wa ntsi zindrwadji ikao ngwaona si pvanu, ha udénoncer dictature ikao ndo ilo Komori. Na lawe Azali Assoumani, na lawe Kiki, na lawe Belou, na lawe Msaidié na Fakri, na lawe pvahe Bolero ikao, umwe nkunguni romoni harumwa ye wantsi wa Komori. Zingana kamili, karitsina ufuruzi. Ndo hususani ni mbuka ukaye maandamano ya leo yanu, ngaridjo kafanya marche pacifique. Ikao ngaridjo roha pvanu Place Bellecour, ha uzungulia mbapvi. Ngaridjo fanya marche pvanu hata harumwa o mkaya wa Perrache, ikao ndo mahala ikao, ngapvo djengwe djena lilindao iho, inu henda ratsanganyihe ronese dictature. Leo yinu karina ubaki pvanu pvwadzima, ngaridjo uzungulia harumwa mdji wa Lyon, ili uonesa dictature heli ya lada. Watukufu, watukufu wa Komori, na wandzani wao, peuple comorien et amis des Comores. Nous sommes réunis ici aujourd'hui et maintenant, le 22 avril 2019, pour marquer le troisième acte. Ngamdjuao ukaya usiku wa leo yinu rirudi redjei pvanu ikao yinu nde acte numéro 3 hunu Lyon, ha udja ruonese dictature ikao haladara, risoutenir wani wananyasi wa jeunes ikao ngwao harumwa mdji unu, ili hudja warenge discours na udénoncer ye système dictatorial ikao ndo djimpoze harumwa ntsi ya Komori. Yo nde mana ikao ngaridjo ulawa pvanu ha marche pacifique, uhondra wo mraya hauwo waswili ho Perrache, ikao iwo mahala mashuhuri ndera onese tsena, ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo oharumwa ntsi ya Komori, zatrendelwa ne fudjari wa Azali Assoumani. Ce n'est pas tout le temps que le peuple comorien manifeste. Jamais, au grand jamais dans l'histoire de notre peuple. Jamais, au grand jamais dans l'histoire de la jeune nation. Baba Siti Djamali, ona, ona. Baba Siti Djamali, angalia ba. Ba wa usiku sa wanu pvanu, Saidi Soyi. Autant détesté, autant contre, autant haï. Le peuple comorien, en 98% du nom et de l'intérieur et de l'extérieur. L'oppression est injuste. Les Comores qui sont à l'intérieur sont muselés, sont opprimés, ils sont sous une dictature bestiale. Nalawe, nalawe, Azali, nalawe. Nalawe. Nalawe, abi wahe Komori, Azali Assoumani. Nalawe. Hobwele dzitso la mwono mme, la mwono mshe litsimwone. Nalawe. Azali nalawe, Azali nalawe, adui wahe le twaifa la Komori, yena Kiki na Belou, na Msaidié, na Fakri wa Mdalabi, na Bolero, na walawe, na Nurdin Abodo, na Harmiya, na lawe pia, na walawe maadui wahe Komori katsusa wone baba hanu. Warengwa lo Komori otage, warengwa lo hunu, warende hushitsobi, na walawe. risalimu hanyu anyisi wa Komori, hata benge riswali, ngaritsungu amba Azali nalawe. Kapvatsi zindrwadji. Ko utsaho mba hindru yale, ko utsaho ndrongo zindrwadji, ze dua zatru piya ni aswali kutsu amba Azali nalawe harumwa yezi. Ce sont des victimes. Ce sont des victimes. Ce sont des victimes, des innocents, des militaires, des civils tombés sous les balles. Donc on voit très bien que c'est pas des balles de gang, ce n'est pas des choses de tir, mais ce sont des balles du pouvoir en place. Il n'y a pas de justice. Donc nous disons non. Non à ce régime. Non à ce pouvoir. Azali alolwa. Nous disons non. Le peuple comorien. Même ceux qui sont contre moi, ils se manifestent, ils manifestent dans leur propre. Nalawe, nalawe. Hata wana wazalwa El Maarouf, wenu ulilwa pvanu kutsu amba Azali nalawe. Mlima mdziro. Hata wana wazalwa El Maarouf ze ntsu zinu, miracle nkuu, heni yalila kutsu amba Azali nalawe. Iyo ngayonesao ka entsi ndjiwani harumwa taabu ndziro, nalo kato wana wazalwao ngwatsungu amba Azali nalawe. Msiba, msiba bwa Komori. Nalawe, nalawe. Ili hudja hanisa défilé ya manifestation. Ikao ndo ya huduma usiku wa leo. Harumwa mdji wa Lyon, sawa no mdji wa Marseille, sawa no mdji wa Paris, sawa no mdji wa Lyon, sawa no mdji wa Nice. Yona maana ka, yemidji, yehentsi ya ulaya usiku wa leo. Wadjihudu hawonesa utukivu, wahentsi djihuna wa harumwa ntsi ya Komori. Harumwa we sécurité hatru, ikao kufanya hazi shashi ya sécurité yaliyo, kari washukuriao wananyasi kari wa sécuriser maandamano, haukaya tsi yale pvanu, karitso ha pvanu henda Bellecour, sha ngaritso sécuriser watsena ne hifadhwi yahe ntsi inu, ikao kwatsoka ona sina mwanao, ngasina, ngasina soyi wa shimanga, nasi ya Comité ville, ze comité pays, ye comité monde, iwanele djuwa, Azali ngudjo roha hati yale abo. Azali haelewa, wamkane mtiti. Azali haelewa, Non à la dictature. Non à la dictature. Voilà. Azali hamba sina Hassan Shala. Saidi hamba sina Hassan Shala. Nikubali ngatsu Hassan. Ngaye na Belura msaidiye Rakiki. Nana kolero ikao ngo hafia ni honguro shunu. Wandru wao pia na warohe. Neto armia, wandru wao pia na walawe. Hauka ngaritso ke manesi yatru ya retedi ngoni ndo wandru wanu. Shiri kudjarisha ubinadamu wandisa rangu hale bwa Komori. Wazubu homoni, watrendelwani, Nurdin Abodo, na Maître Armia. Wandru wanu warenge Cour suprême, na Sheikh Salim, wayirwa mnoko, wanika Azali, nezo ndrongo ya rendo zinu. Na walawe, na walawe. Azali! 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 Ngaridjo mwonesa, eka djana, haka ushiliya, harumwa ze réseaux métro, hauka kadjakana ye enero ya hula ye ticket, bahi ngaridjo humnika. Aibu. Ngari le djimbo la twaifa wanu. Kaya, watsongo djuwa, ngwadjo djuwa kadja swala ya ufu. Wanda marche pacifique hata opération. Ngaridjo weza le djimbo la twaifa, lale dja roha. Mana 16 heures ndo djo roha pvanu, ufanya ye marche ikao ndo ra ikusudia usiku wa leo unu. Haulaani ye zitrendwa zizi za wontsi dju, haulaani yo ukatili wa isawati ya wontsi dju, haulaani yo widzi wa voti, haulaani yo widzi wa zimali. Ewa, haurongoza mwanama Assoumani Maulidi yahamba hele programme iliyo leo, leo rifanya ripushe mbapvi. Karina kauka pvanu bahi, sha ngaridjo uroha mbapvi pvanu, rifanye marche pacifique hata harumwa iho Perashi. Yapvo ridjo handza wandru wake, ridjo handza wandru wake tayari mana ye polisi ngedjo dja pvanu escorte, kapvana kata udziro ngwadjoka ho dingoni no usoni, ribaki pvo hari, ribaliye madjimbo yatru yanu, neze démarche zatru zinu, neze ngoma zinu hata rasuli Perashi. Leo ngaridjo bouger mbapvi, ye maandamano ngayidjo ziya 18 heures, sha ngaridjo roha pvanu 16 heures, hwenda Perashi. Wandru na wadje ha windji, marahaba. Le djimbo. Un, deux, trois. Belaho isi pepesa. Kamuwazi mkombozi pia. Daula imenwa. Salama. Pasi wa wandzi wo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni marahaba ya upvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komori damu ndzima, wasi wa Komori dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yaeleya, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isi pepesa, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula imenuha, zisiwa zatru zikandruwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni marahaba ya masiwa. Azali, nalawe. Nalawe. Je n'ai pas de cesse de le dire, surtout aux Nalawe. Pvanu namdunga pvanu karidja mledjeza mkulao. Ngari muhunu waho wa DJ Sai. Ye président waho ngari muhunu waho DJ Sai. Nalawe. Une manifestation. Samina Kamali Djibaba Bangulao. Messagiste contre la dictature. Nalawe. Voyez tous ces enfants qui sont là. Inde ya heri mba. Inde ya Azali. Inde ya Azali. Emi haruma wikaza o, inde ya ho, nele kukulinu. Pour le pouvoir de force, ces enfants n'ont pas Ils sont enfermés. Ils sont enfermés dans un système ancestral, un système qui est créé. Donc, ces enfants, Kami pvanu tsi pvandaya bo DJ Sai. Ils ont une double Wale mabandi wao mdje mniuwe tsi pvandaya. Mais ce sont des Franco-Comoriens. Donc, ils veulent retourner chez eux, ils veulent servir leur peuple, ils veulent un peuple qui vit, qui respire. Donc, ils disent non, ils sont là. Ils sont là avec nous, les aînés qui avons 60, 70 ans, parce que je les ai déjà. Donc, on dit non à la dictature. Ces enfants, non à la dictature. Et ce que nous voulons dire, ngarandzo rambiye Azali, ne sirikali yahahe, tsena ba dégage. Yaka wana wanu, wanu walelwa ni mishana kawesiwa. Wanu walala na mishana kaosiwa. Wana wanu ngamzambo ndo wakaona Azali wanu washashi wazalwa ni wandru wakana papier. Ngamzambo ndo, sirikali yentsi inu, ya uka washashi, oza wa L'origine de quelqu'un, c'est pas sa couleur de peau. L'origine de quelqu'un, c'est pas sa couleur de peau. E douane ike servewa, ni ma sans-papiers, ni ma usamishana. Aibu! Nalele! Karti yandza ya sirikali ya mdru hitswa. Ngamwona ukaya, wana wanu. Ce sont des victimes du régime en place. Voyez, c'était pas des tirs entre gangs, c'était des tirs du régime en place. Voyez, adjudant, c'est monsieur major Moutou Nasser. Il a Faisal Abdou Salam, colonel Faisal Abdou Salam, commandant Faisal Abdou Salam. Il y a Salim Nasser. Sans oublier Hamada Saïd Gazon. Moi qui suis ici et maintenant, bien que je sois militant, mais je fais partie du collectif Justice pour Gazon. Donc Gazon, Gazon, Gazon est tué par balle. Il est tué par balle par le régime en place. Il n'y a pas que lui, mais il avait des frères qui sont au nombre de 10, mutilés, parmi lesquels des handicapés à vie. Il n'y a eu aucune justice, aucune enquête, mais il y a eu une grande mégarde de la part du pouvoir en place. Donc nous disons non à ce pouvoir, non à ce régime d'oppression et d'injustice. Non, non et non. Merci. Assalamu alaikum. Azali traite la diaspora comorienne de SDF. Alors nous, les enfants franco-comoriens, nous lui disons dégage pour que nous puissions rentrer chez nous. On ne veut plus de toi, dégage, c'est toi l'SDF, Azali Assoumani, dégage. Ngamshiya wena meka ungari parao, karitsura tsuwa para. DJ Sai. Kaono wa. DJ Sai ngandzo kubali ukaya. DJ Sai yo pvanu uliyo. Kubali uka rusidi, rusidi, hata wana hatru. Ndo binambo kari kutsuru wana pvanu uliyo. Ngasi pvanu, ngasi pvanu. Watsujuwa ye Komori yonda hupvi, ngwaonesao ukaya Azali, roho ya harimwa ye pouvoir, parce que kutsi capable wa uruma le daho lahaho randzi, ko yadjo hamba uruma ye daula ya Komori. Azali, ye ada yahaho, esha tsongeza etsi ya eshi, ye ada yaho Komori. Wena mdji, ngodjo fanya mdji, ngodjo kamtini mwa, tena mna wa. Ngamwonao hata wadjeni tsao. C'est bien. Ye mrecrute, mrecrute. C'est bien. Non, siku ya leo riprépare wana wa nyumeni wadje warongowe mbapvi pvanu leo kamna urishiya. Haukaya ngarandzo rinike wana wazalwa pvo ntsi dju pvanu mirongo. Na wandru wendji kangwadjo rongowa mbapvi leo. Wenge leo, rifanya rifilme kaka na urongowa. Aibu. Aibu. Ngenyi madhwamana, kapvatsi wadjo hima ya hosi mshana. Wana Azali hakuja kura na ntsontsoni, so hura taba. Hey. Mpaka mbana mabonti, kura ni mwanu rohe. Kema mbale manawe. Dégage. Kuba na adabu yanyu, hariba na mndru mtsomo hitima jika mnaziyo. Hey. ukana sisi Wangazidja, sisi Wangazidja, rarumwa. Emalapvo yalapvwa wananyasi wa Ntsudjini, karidja yakubali. Omdji wa Ntsudjini wakaulapvwa harumwa Sha Ntsudjini yaulapvwa harumwa mila na ntsi. Sha Ntsudjini yakaulapvwa ha politiki. Salam alaikum. Emakati yanu ngaridjo ntsia wandzani, halafu ngaridjo womba wanadamu pia wasiarme shiwandza, ili ridjuwe randise ye défilé. Ngaritsahao wanadamu pia ikao ngwao pvanu, rindjie harumwa shiwandza, ridjo ulekeza cortège, rindjie ndziani. Marahaba. Hama ndeli ramwambiani ngaridjo lawa pvanu hata wandru wawaswili Perashi, ha ukaya usiku wa leo yinu rifanya ukaya ngarifanyao démarche. Masolda wabale hindri nini? Pvanu wandru wabale hindri. Merci à tous sur le rang-là. Pia merci harumwa shiwandza, madhwamana wahe sécurité wadjo ulekeza. Ben, pourquoi tu animes pas aujourd'hui ? Pourquoi tu animes pas ici ? Ah, tu vas animer à Perashi ? Perashi, ouais, ouais. Non, il y a une sécurité, la police. Il y a la police. On va suivre la police. D'accord. Video djokande seni. Filme hula. Makaribu mwe hindri na bese. Himodi ngoni mwiyo riwone. Allô. Mwananyasi, zikwa tumancheya. Ridjo hutadja msengele pvanu, ili riwengele gari lahe appareil muritie. Ridjo ndja hondzani. Wancheya. Bomba. Kandu kwa jafa so, na ça va. Ah oui. Ayi, bomba, akaina uki. Ouais. Wandru wontsi pia nasi washandzani. Wandru wontsi pia nasi harumwa shiwandza. Ridjo wandifanya départ. Hata mpaka ndapvo ngaridjo uziya, ouais, ili wandru wadjipréparé, ridjo djo ndjo shiwandzani, marahaba mendji.